Yma yn y glaw ar y sgwâr genedlaethol y Maidan, dyma lle enwog 2013, gaeaf 2013, 2014. Mae yna chwyldro yma protestiadau am wythnosau yn y gaeaf. Pobl eisiau democratiaeth oedd y Rwsia wedi bod yn mela gyda'r etholiad yna. Byddwch chi fan hyn enwau, trigolion, milwyr, pobl diniwed sy'n lladd yn y Maidan hefyd yn y rhyfel. Byddai'r Ukraine wrth gwrs banel, byddai'r Rws yna'r coch a gwyn. Da chi'n cofeb rhyfeddol yma i Ukraine sy'n hen gofeb yn ein hun cyn y chwyldro. Rwy'n caru Ukraine hwnna. A dyma'r sgwâr ei hun y Maidan. Llawn o bobl efo y wed y 2013. Y teimlad fan hyn yn Kyiv lot mwy o filwyr yn sicr yn y maes. Fi farsaf dren, ges i trên dros nos o Lviv, gyda digwsg bachgen y ffordd ni'n sesa fi. A maen nhw'n sganio bagiau wrth i ddod mewn i'r station, brif station. Ond fel arall, mae'n digon tawel, ond wrth gwrs, pan mae'r rhyfel ymlaen, a mae'n i'r un peth unrhyw rhyfel, os yna chi ar faes y gad na, mae bywyd yn mynd yn dda, mae pobl yn siopa, mae pobl yn mynd i gwaith, mae pobl yn ysgol. Ond mae'n eitha tawel yma, o'n i'n meddwl mwy o bobl mas yn weithiad. Ond diolch i Google Translate a ges i sgwrs bachgen yna. Mae'n codi arian, di brynu rhiban i godi arian ar gyfer edrych ar ôl cleifion sydd wedi diodd yn y rhyfel.